Ministériu Interiór sosializa lei Kódigu Estrada ba estudante sira iha Koléjiu São Miguel Arcanjo, Comoro. Governu liuhusi Ministériu Interiór servisu hamutuk ho Komandu PNTL Munisípiu Dili halo sosializasaun kona-ba lei Kódigu Estrada ba estudante sira iha Koléjiu São Miguel Arcanjo, Comoro, nune'e bele konsiensializa estudante sira atu respeita lei ne'e. Diretór Nasionál Seguransa Rodoviária Ministériu Interiór, Helder Soares, hateten, sosializasaun kona-ba lei ne'e atu muda estudante sira-nia mentalidade oinsá respeita regulamentu rodoviáriu iha estrada públiku. Ami-nia objetivu mai atu fahe informasaun ba ita-nia alin sira estudante, para sira bele utiliza estrada públiku ho di'ak. Tanba estudante sira-ne'e mak pilár ida importante ba rai ida-ne'e nian. Tanba ne'e, ami iha ministériu iha devér tomak para atu bele mai fó hanoin nafatin sira, para oinsá para sira iha konsiénsia, pasiénsia, atu utiliza viatura sira iha estrada públiku ne'e. Tanba sira-nia idade ne'e sei produtivu hela, i nune'e mós sira-nia idade ne'e sei minoria hela, entaun ami-nia target ne'e tenke ser mai fali iha sekundáriu sira mai kraik. Tanba sira-ne'e, ita konta karik hanesan ninia idade karik sei nurak, entaun ita saida kedas ne'e, muda kedas ne'e sira-nia mentalidade ne'e. Kalau bainhira sira idade bá ona universidade bá leten, sira-nia idade tuan ona, bainhira ita muda difisil uitoan, entaun ami target ida mai fali hahú fali husi baze mak bá fali leten. Tanba sira-nia idade ne'e produtivu la lima, ne'ebé. Nune'e mós, segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Polísia Luis da Silva hateten, objetivu sosializasaun ne'e atu fahe informasaun ba estudante sira atu kondús motorizada ho kareta tenke respeita regra tránzitu. Ohin, Komandu PNTL Munisípiu Dili hamutuk ho Seksaun Tránzitu Rodoviáriu Munisípiu Dili nian, OMI, mai halo sensibilizasaun liuliu kona-ba Kódigu Estrada ninian iha eskola ida-ne'e, ho ninia objetivu atu halo prevensaun, hodi nune'e la'o ita-nia oan sira hamenus ka redús krimes, asidentes ne'ebé maka mosu iha kapitál Dili. Tuir planu sosializasaun kona-ba lei Kódigu Estrada ne'e sei kontinua ba eskola seluk iha Dili, atu bele konsiensializa estudante sira respeita Kódigu Estrada wainhira utiliza motorizada no kareta iha estrada públiku. Enkuantu antes ne'e, ekipa halo ona sosializasaun ba estudante sira iha eskola sekundária sira iha munisípiu Ainaro, Covalima, Manufahi, Bobonaro no mós Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. João Bosco Dias, Juliana Maria, GMN.